Hoy vamos a practicar y aprender los colores en catalán. Vamos a ver que, aparte de algunas nomenclaturas, la diferencia es que hay colores que en catalán hacen la flexión de género, es decir, tienen la forma masculina y femenina, y en español no. Vamos por partes. El color rojo, vermell. Vermell tiene masculino y femenino, vermell o vermella. Y también los plurales, vermelles o vermells. El color naranja, taronja. Taronja solamente tiene una forma, por lo tanto es la misma para el masculino y el femenino. Y el plural sería taronjas. Luego tenemos el amarillo, el color groc. El femenino sería groga y luego los plurales grocs y grogas. El verde, color verd, y tiene flexión de género y de número. Verd, verda para el femenino singular, verds o verdas para el femenino plural. El color azul en catalán es blau y también tiene su forma femenina. Entonces tenemos blau, blava para el singular y blaus, blavas para el plural. Al color morado le solemos llamar lila y es la misma forma para el masculino y el femenino. Así tenemos lila para la forma singular y lilas para la forma plural. El color rosa también es rosa. Rosa, cuidado con la pronunciación de la S sorda y sonora. Rosa, no decimos rosa, sino rosa. Y en plural, rosas. El color gris en catalán también es gris, pero también tiene forma femenina. Así podemos decir gris, grisa, grisus, masculino plural, o grisas. El color blanco, blanc, blanca, pel femení, blancs y blancas. El color negro es negra y aquí vamos a ver la participación de esta pronunciación de la vocal neutra, ya que negra en masculino y en femenino suena igual, pero en masculino lo voy a escribir acabado con E y en femenino acabado con A. Así vamos a tener negra, negra, negras, acabado en S, y el femenino también negras. El color marrón, en catalán le llamamos marró, y también solamente tiene una forma para el masculino y el femenino. Así que diremos marró en singular y marrons en plural.